Andimati mwanise kwambiri maplayers athu ambiri afulazidwa samapangidwa protection yonena kuti akavulazidwa at least ref apeleke caution unosana apeleke cautions kumbali ya ndani kumbali ya ife tumafere matika ngoti pang'ono lagunda kamene pang'ono amatha kuti ndeko kukulumina second half ref ndapita kuti pangitsa kuti game inside of course tapanga draw situ tudanda uwa ndi mpameno makati mano chitsogolo at least marefali apange mkulu asamati pange inda ngati mina apangira anyamata amenya bwino bunga bodzo season yathu atakhala tikumenya pompa sinawine ku game yonse panopa tapanga draw which means tinakhala ndi plan yabwino komanso anyamata amenya atijoina anamenya bwino inde sizingalipita zinandizinga komano bunga bodzo kuti every year tikupanga 22 pure panopa tinaloza mu players ena anakali kuinjali panopa ena alisoma injuries ena anadwala of course komano amene anamenya tsiku la lero atipasa zimene tikufuna tikufuna ndi kutsogoloko ziyenda just maybe unfortunately we did not pressurize police in their half. That's why maybe otherwise it wouldn't have been. We struggled, but not to that extent. Otherwise, the show promises. As his name was promising, and we know that discipline and opener, we didn't even perform to up to that standard. Playing against police on the opening day, I think tactically police wanted to win it. That's why they got the first ball. And otherwise, we would allow them to get the maximum points. We wish you well.